El día de hoy vamos a revisar el producto de Blue Endless. Esto es un dock station para discos. Vamos a abrirlo. Nosotros vendemos estos productos. Cuando usted compre un dock station con nosotros, de esta manera va a venir el producto. Lo que vamos a hacer ahora es vamos a hacer una revisión del producto. Esto es lo que viene en la caja. Aquí está su documentación. Y este sería el producto. Este es el docking, tiene la función de clonado con un solo botón. Aquí están las dos bahías para disco de 3.5 y disco de 2.5. Aquí está la entrada de energía, el botón de encendido apagado y acá está para el cable USB. Vamos a conectarlo a la computadora. Vamos a hacer una prueba de lectura en un momento con este equipo. Vamos a conectarlo ahorita a la corriente. Vamos a enchufarlo. Vamos a encenderlo. Vamos ahora a conectarlo a la PC. Ahorita ya se encuentra conectado a la PC. Y ahora vamos a usar este disco para hacer las pruebas. Vamos al administrador de discos. Ya está aquí el disco. Lo que se recomienda siempre es conectarlo y luego encender el equipo. Ya aparece aquí está el disco. Vamos a darle formato.
Ya está aquí el disco. Vamos nosotros un momento a copiar un archivo. Y esto, al momento que vamos a copiar, vamos a hacerlo ya, pero vamos a grabar desde la misma computadora. Continuamos el video ya grabando desde el escritorio de la PC. Vamos a ver, aquí está en el administrador de discos, aquí está el SSD que acabamos de poner. En mi administrador de dispositivos, acá podemos ver que es el dispositivo de almacenamiento SCSI conectado por USB. Y ahora lo que vamos a hacer es, vamos a copiar. Acá tengo, por ejemplo, aquí tengo, a ver, voy a aprovechar para borrar esto. Este ISO de Ubuntu, vamos a darle propiedades, 1 GB 17. Entonces, vamos a ver cuánto se demora para copiar el GB 17. Aquí, copiar. Entonces, vemos que escribe rápido. Este es un disco mecánico a SSD, y entonces aquí hay lectura desde un disco mecánico a un disco SSD, pero aún así es bien rápido. A ver, vamos a copiar ahora este de 5 GB. ¿Cuánto nos va a demorar? Vamos a darle acá propiedades. Son 4.94, 5 GB. Vamos a pegarlo. Entonces aquí lo que estamos copiando son 5 GB. Podemos ver que copia rápido. Vamos a abrir también Crystal Disk Info. Vamos a ver qué información nos arroja esto. Vamos a esperar a que termine de copiar. Ahora estamos trabajando hacia un SSD. Y estamos haciendo la prueba con un SSD porque en este momento no tenemos disco mecánico a la mano para hacer prueba de lectura y escritura. No tengo ningún disco. Pero como podemos ver, las tasas de lectura y escritura son... La tasa de escritura en este caso es rápida. Muy bien, ya está terminando. Vamos a ver qué sale info. Vamos a minimizar ya esto de aquí. Este es mi disco Toshiba. Y ahora vamos a ver el otro, el H. Este es el disco de 480 GB. El firmware, el número de serie, la interfaz SATA. Ya está. Ahora de encendido 0. Este es un disco nuevo. Y lo que vamos a hacer ahora es vamos a... Ah, no, este es Crystal Disk Info. Vamos a ver, vamos a pausar un momento. Lo que queremos hacer es otro test. Muy bien, ya descargamos Crystal Disk Mark. Vamos a minimizar. Y ahora esta es la prueba que vamos a hacer. A ver, actualmente está la C. Ahora vamos a poner H, que es nuestro SSD. Y vamos a decirle que corra todas las pruebas. Lectura 443. Estos son megabytes por segundo. Muy bien, vamos a esperar a que terminen todos. Vamos aquí a ver cuáles son las tasas.
A ver, esta es la lectura. Esta es la lectura secuencial. Secuencial 1 MB. Igual secuencial aleatoria. Aleatoria. Vamos a esperar. Ya en un momento más terminamos con las pruebas de lectura. Muy bien, estas son las tasas de lectura sobre el SSD de PNY. Este es el modelo CS900 de 480 GB. Ahora lo que sigue son las tasas de escritura. Bien, ya está empezando a escribir. Acá dice escritura secuencial 426. 436 megabytes por segundo, que es casi igual. Vamos a esperar aquí. Escritura secuencial. 393. Muy bien, estos son los valores que a nosotros nos interesa conocer para nuestro equipo, para nuestro docking station de discos, tanto SSD como mecánicos. Estas son las tasas de velocidad de escritura. Es un equipo muy bueno, también permite clonar de disco a disco. Y eso sería todo por el momento. Si ustedes necesitan comprar este tipo de equipos, se pueden contactar con nosotros. Hasta luego.